Herkese merhaba. Çiçek Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün lezzetiyle dillere destan olacak. Yapımı son derece basit ve inanılmaz derecede lezzetli turşu tarifimi paylaşıyorum. Kasım'ın sonuna kadar bu biberler semt pazarlarında yerini alacaktır. Eminim herkes kolaylıkla bulacak. Gerçekten de çok lezzetli bir turşu tarifidir. Yıllardan beri yapıyorum. Videomun ilerleyen dakikalarında sizlere detaylı bilgi vereceğim. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Tarifim için toplamda 2 kilogram biber kullanacağım. 2 kilogram bibere toplamda 4 kilogram domates çok yeterli gelecektir. Benim yıllardan beri bana ait olan bir ölçümdür. Yıllardan beri aynen bu ölçülerle yapıyorum. O yüzden sizler de gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Öncelikle biberleri bu osla güzelce yıkadıktan sonra hemen küçük bir bıçak yardımıyla saplarını bu şekilde kolaylıkla alıyorum. Ve sadece dakikalar içerisinde biberleri hazırladım. Biberi hemen böyle yakınlaştırarak sizlere özelliğini göstermek istiyorum. Biberin buradaki süngerimsi yapısından konservede beklerken domates sosunu içine çekecek ve böylelikle son derecede lezzetli bir turşu olacak. Eminim bu sene bu ölçülerle yapan izleyicilerim seneye 2 veya 3 katı fazlasıyla yapacaktır. Sizlere garantisini veriyorum. Biberleri artık hazırladım. Şimdi hızlı bir şekilde domatesleri hazırlamaya başlıyorum. Burada videomun başında belirttiğim gibi toplamda 4 kilogram domates var. Domateslerin hemen kabuklarını bu şekilde hızlı soyuyorum. Domateslerin kabuklarını soyduktan sonra gelişi güzel bir şekilde küp küp doğrayacağım. Eğer isterseniz tabii ki de rendeleyebilirsiniz veya robottan da çekebilirsiniz. Domatesleri robottan çekmek veya da rendelemek tabii ki de domateslerin lezzetini etkiliyor. Eğer vaktiniz varsa aynen benim gibi yapmanızı önemli tavsiye ediyorum. Eğer vaktiniz yoksa tabii ki de robottan veya rendeleme işlemi yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğum domatesleri şimdi hemen bir tencereye alıyorum. Tencereyi şimdi hemen ocağa alacağım. Orta ateşte domateslerin yumuşamasını bekleyeceğim ve ara ara da karıştıracağım. Domatesi ocağa aldıktan sonra ben de şimdi hemen hızlı bir şekilde diğer malzemeleri hazırladım. Toplamda 8 veya 10 diş sarımsak kullanacağım. Zeytinyağı, sirke, tuz ve şeker var burada. 8-10 diş sarımsağı şimdi hemen bir bıçak yardımıyla küçük küçük doğruyorum. Ve hemen hızlı bir şekilde biberleri de hazırlamaya başlıyorum. Toplamda 2 su bardağı zeytinyağı kullandım. Ve hazırlamış olduğum biberleri de hemen zeytinyağının üzerine ilave ediyorum. Ortalama 4-5 dakika boyunca kızarttıktan sonra hemen domateslerin içerisine ilave edeceğim. Bu turşunun en büyük lezzet kaynağı işte burasıdır. O yüzden lütfen bu işlemi atlamayalım. İsterseniz sabah kahvaltıdan çıkartıp afiyetle yiyebilirsiniz. Yemeklerin yanında değerlendirebilirsiniz veya genellikle meze olarak da değerlendiriliyor bu turşu. Çok da seviliyor. Aşırı derecede seviliyor hatta. Meze olarak da değerlendirebilirsiniz. Biberler kızarırken domatesler de görmüş olduğunuz gibi yumuşamıştı. Şimdi hemen hızlı bir şekilde blenderdan domatesleri çekiyorum. Biberleri robottan çektim. Yaklaşık olarak 10 dakikaya yakın kaynadı. Ve hemen yan tarafta da görmüş olduğunuz gibi ben biberleri kızartıyorum. Biberleri 5-6 dakika boyunca kızartmanız yeterlidir. Daha fazla kızarmasına gerek yoktur. Biberleri ara ara karıştırmayı ihmal etmeyelim. Yaklaşık olarak dediğim gibi 4-5 dakika boyunca kızartacağım. Ardından da hemen domates sosun içerisine ilave edeceğim. Domates sosu ortalama 10 dakika boyunca kaynadıktan sonra şimdi hemen yaklaşık olarak 5-6 dakika boyunca kızartmış olduğum biberleri içerisine ilave ediyorum.
Biberleri de ilave ettikten sonra domates sosunun kaynamasını bekleyeceğim. Tabii ki de ara ara karıştıracağım. Domates sosu kaynadıktan sonra tuz, şeker, sarımsak ve sirkesini ilave edeceğim. Ve artık domates sosu görmüş olduğunuz gibi kaynadı ve şimdi hızlı bir şekilde diğer malzemeleri içerisine ilave etmeye başlıyorum. Sarımsaklarını ilave ettikten sonra toplam 3,5 yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yaptım. 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 su bardağı da üzüm sirkesi ilavesi yaptım. Ve malzemelerin tamamını ilave ettim. Yaklaşık olarak güzelce karıştırdıktan sonra yaklaşık olarak 5 veya 8 dakika boyunca kaynatıp ardından steril etmiş olduğum kavanozlara hemen hızlı bir şekilde dolduracağım. Ve artık turşu hazır. Gerçekten de 10 numara bir turşu tarifidir. Deneyip tadına baktıktan sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Sadece bir defa tatmanız ve yapmanız yeterlidir. Eminim her yıl bu turşuyu yapacaksınız. Şimdi hemen steril etmiş olduğum kavanozlara hızlı bir şekilde dolduruyorum. Öncelikle biberleri hemen kavanozlara alıyorum. Ardından da geriye kalan domates sosunu kavanozlara eşit bir şekilde dağıtacağım. Ve toplamda 5 büyük kavanoz çıktı. Şimdi geriye kalan domates sosunu da eşit bir şekilde dağıtıyorum. Geriye bir miktar domates sosu kaldı. Onu da makarnada değerlendireceğim. Ve hemen şunu da belirtmek isterim ki biz bu turşuyu yemeklerde de kullanıyoruz ve çok lezzetli oluyor. Sizlere lezzetini anlatamam. Ama şu şekilde hazırlıyoruz. Eğer yemeklerde kullanacaksak sirke ve sarımsak kullanmıyoruz. Sadece tuz, şeker, biber ve domates kullanıyoruz ve zeytinyağı kullanıyoruz. Yani yemeklerde kullanacaksak eğer sirke ve sarımsak kullanmıyoruz. Örneğin makarnayı haşladıktan sonra hemen konserveyi açıp içerisine ilave ediyoruz. Birazcık kaynadıktan sonra da servis ediyoruz. Çok lezzetli oluyor. Veya kuzu etlerinde çok lezzetli oluyor. Kuzu etini soteledikten sonra hemen kavanozu açıp içerisine ilave ediyoruz. Dediğim gibi yemeklerde kullanacaksanız sirke veya sarımsak kullanmanıza gerek yoktur. Ve artık aradan toplamda bir gün geçti. Kavanozları hızlı bir şekilde doldurduktan sonra ağzını sıkıca kapattım. Ve kalın bir battaniyeyle güzelce sardım. Şu anda kavanozlar tam soğumuş bir halde. Şimdi artık karanlık ve serin bir yerde muhafaza edebilirim. Ben kavanozları ters çevirmiyorum. Güzelce hızlı bir şekilde doldurduktan sonra kavanozların kapaklarını sıkıca kapatıp kalın bir örtüyle sarıyorum. Ve kavanozlar tamamen soğuduktan sonra da karanlık ve serin bir yerde saklıyorum. İşte bu turşunun yapımında bu kadar basit. O kadar çok kolay ve de lezzetli ki bir defa tadına bakmanız yeterli. Dediğim gibi yıldız tarifiniz olacaktır. Her zaman yapacağınız garantili bir tariftir. O yüzden vermiş olduğum ölçülere göre gönül rahatlığıyla bu turşu tarifini deneyebilirsiniz. Ve şimdi hemen bir tanesini açıp sizlere detaylı bir şekilde göstermek istiyorum.
Kavanozu açmadan önce sizlere ne kadar güzel vakumlandığını göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi bütün gücümle açmaya çalışıyorum ama kesinlikle açılmıyor. Üzerine bol miktarda kekik ilavesi yapıyorum. Gerçekten de 10 numara bir turşu tarifidir. Bu biberler çok lezzetli. Böyle domatesle birleştiği zaman da lezzetini artırıyor. Lütfen aynen benim vermiş olduğum püf noktalara göre yapın. Gönül rahatlığıyla yapın. Asla pişman olmayacaksınız. Çok seveceksiniz. Her yıl daha da fazla yapacaksınız. Sizlere garantisini veriyorum. İsterseniz kahvaltılarda açın. Çok güzel oluyor kahvaltıda. Yemeklerin yanında veya meze olarak da değerlendirebilirsiniz bu turşu tarifini. Tarifime ve ölçülerime çok güveniyorum. Gönül rahatlığıyla her zaman olduğu gibi deneyebilirsiniz. Sadece bir defa tadına bakmanız yeterli olacaktır. Eminim her yıl yapacağınız bir turşu tarifi olacaktır. Üstelik yapması da çok basit. Videomda bütün detaylarını sizlerle paylaştım. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsunuz, hangi şehirden izliyorsunuz yazarsanız yorumlar kısmına çok mutlu olurum. Ben de böylelikle bir videoyu da burada sonlandırıyorum. Umarım bu turşu tarifini beğenmişsinizdir. Sizlerden gelecek olan mesajları da sabırsızlıkla bekleyerek şimdilik vedalaşıyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.